Yang nora atumta cini lo je tulira Ronghang corruption pini ni jepik lo, angto opposition tu benaning je lo, setapi ni anibang si apai kebang lo kayak na tu na cini lo. Mana rat cot kali sir la rong leader tu mana kebang thai lo sir. La bang ke rat si cini lo la si karbiang long arat tu ke karbi tunggeri u. Taralangso long BJP Mass Joining jamek kedeng karbiang long rat atumta nonke lulelo reset tanglo CEM Ronghang. Tini pai ni pai create clear ni BJP East West Karbianglong District Committee pen Paterpi Ponsi Karbianglong Hempi Diphu Taralangso Sertalin Auditorium Hall along BJP Mass Joining jamek kedeng pon biota nangle bangso ho don suri hinya hem tunatong Karbianglong prek chamahawar pen Jasamet official silapen Congress asong pen COC BJP along chimbedon tanglo bangso BJP Mass Joining program along aluhi sarpoman pen kachitong dun Karbianglong Autonomous Council's CEM Dr. Tuliram Ronghang Phirangke Thingno Kaningje Ponki Karbianglong arat atumta nonke lulelo reset tanglo kumatsi ahokpet lam Kaningje ma kumadbang pusi radasai ke klema buki chini pami lasi arnivangta pregjam opposition party a leader pen chenglok workers atum anta BJP along kerang chimit me pinlo CEM Tuliram Ronghang jongsi kapachobai alam Kaningje lokulote radatum nilong pen dam eji lasi Karbianglong aratumta nonke lulelo repik tanglo pusi ningje po kedam tangapor Karbianglong arlo ahawartin kapaching thur aparman rat akiduga kisung aklong alam kachini japhan ECC constituency along batar pipho public interaction program Mass Joining program dipon tanglo lason thosi non eprang kibang jarnita lapusona jamek dengpon thubomlang uta alangli ningje Yang nora atumta cini lo je tulira Ronghang corruption pini ni jepik lo, angto opposition tu benaning je lo, setapi ni anibang si apai kebang lo kayak na tu na cini lo. Mana rat cot kali sir la rong leader tu mana kebang thai lo sir. La bang ke rat si cini lo la si Karbianglong arat tu ke karbi tunggeri u. Ethel tu ke kaje song arat tu. 1986 pen dah hempre ke hang kaje song party tu mati. Hokpe atau warjong si than lo prong de muni tunji. Kita cokai than lo prong de monilil phana na iri tum prupi. Lasi pini cini lo Congress anong se autonomous teralam gipu. Rahul Gandhi di pulau maksiat autonomous teralam Cina artikel tu fufue je ni thanga Cina. Constitution long to ang hormone Cina interaction ke. Non se lang tu power vedera phi ame thang bhut ke long ye phanse autonomous state alam kaningji paningji toy mati. Sasi lagalang tu makam lo. Setapi ni Karbianglong ratum ke resasa. Karbiak khai tuna reu lo ke MA ke pass tum tok tiklo post graduate tok tiklo graduate tok tiklo doctor engineer tok tiklo ACS officer lo officer sundo lo lasinon Karbianglong ratum tan le lasi pini matha kerla si pini BJP party lo tim Karbianglong lo pini le chapa lo nomati konsensi korkanthi lapen dwar baguri lapen ke Muhammaya lapen ke West Karbianglong hamret leaders tum ansi pini bejoy Congress la pini PSRC a leaders atum si pini that na chapa odun BJP party long tim Karbianglong bini luar baguria konsensi long bangke Congress a leaders tum an bang harui sira bang kokeraisi a leaders tum luar baguria konsensi penceng lo borjan Muhammaya korkanthi nomati lapen hamret bangrum pet pen bang don surhini sose abang kubang piatum apai kelong ke don haruhini sose abang pibang piatum leaders sum sekyo lapen abhatum ke alang itu ma vokar sum da cewang bang voter sum da cewang nasi pini Congress pen PSRC ke claim ke dam ke chok cherar bhan ke than ka pamang hualam ang sesi Congress puno PSRC puno amitha ningkeriala si rada phan ke than la suchini si munthi parsik si ke ongdung ratum pini tame PSRC pen Congress pen pini dan BJP party lo na chupa